Бизин Есибиз сюеген Аллагьдыр. Ай, къулларын сюе. Шо гьакъда гелген гьадиси къудсиде оьзюнде Аллагьу Таала бир ёл гёрсете муъмин къулларына. Оьр болгъан Есибиз айта: «Гьей адамны уланы, сен къоркъма пачалыкъны есилеринден, мени пачалыгъым бар чакъы заман. Мени пачалыгъым бир де тозулмай. Гьей адамны уланы, сен къоркъма рызкъы аз болар деп. Мени хазналарым толгъандыр ва олар бир де бош болмас. Гьей адамны уланы, мен сени яратгъанман магъа къуллукъ этсин деп. Сен оьмрюнгню бош берме. Мен оьзюме алгъанман сени рызкъынгны, сен къыйналма». Бу сёзлени маънасын тюз англама тарыкъ. Мунда айтылмай къаркъараланы ишлетме деп. Юрегинг кёп ойлашдырма дей малны гьакъындан. Къаркъаралар ишлеп, юреклер Аллагьгъа таянма тарыкъ. «Мен сени яратгъанман магъа къуллукъ этсин деп, сен оьмрюнгню зая берме. Мен оьзюме алгъанман сени рызкъынгны, сен къыйналма. Мен оьзюмню оьрлюгюм булан ант этемен. Эгер де сен рази болсанг мен сагъа берген затгъа, рагьат болур сени юрегинг де, къаркъаранг да, ва сен мени янымда макъталгъанлардан болурсан. Эгер де сен мен берген затгъа рази болмасанг, оьрлюгюм булан ант этемен, мен сени уьстюнге дюньяны саларман, къуру да къыржалар йимик чаба туруп къаларсан, шо заманда да алмасан мен сагъа чыгъаргъан пайны алып тюгюл эсе». Гьей адамны уланы, мен кёклени, ерлени яратгъанман, олар магъа къыйын тюгюл эди. Магъа къыйын болур деп эсинге гелеми сагъа бир гесек аш бермеге? Гьей адамны уланы, сен менден тангала рызкъы талап этме, нечик мен сенден тангала ибадат талап этмеген йимик. Гьей адамны уланы, мен сени сюемен, биз башда айтып гетген йимик. Мени сагъа гьакъларым бар экенге, сен де мени сюеген бол.